Uued superprillid. Enneolematult terav nägemine. Võid vaadata, kuidas bakterid toimetavad. Saad näha kaugeid galaktikaid. Vaata maailma nagu supermees. Osta superprillid. Kui ma tuleksin sulle selliseid prille müüma, siis kas sa ostaksid neid? Kas selliseid imeprille on üldse võimalik teha? Jah või ei? No vaad, selles videos püüamegi sellele küsimusele vastuse leida. Aga mõtleme kõigepealt, mida me oleme valgusõpetuse teemade juures varem õppinud ja kas nendest teemadest võiks olla abi sellele küsimusele vastamisel. Näiteks, me oleme õppinud selliseid nähtusi nagu läätsed ja kujutised. Kas neid teadmisi saaks kasutada prillide tööprinsiibi ja nägemise selgitamisel? No võib-olla meile meenub, et ka meie oma silmad on läätsed. Õigupoolest silma lääts on silma üks osa. Aga mida see üldse tähendab? Läätsedel oli selline omadus, et need kas koondavad või hajutavad valguskiiri. Silma lääts on kumer lääts, ehk koondav lääts. Ehk kui me tulevad paralleelsed valguskiired siia läätsele, siis kuidas nad edasi levivad? Kas niimoodi või hoopis niimoodi? Kui on koondav lääts, siis ikka koondub, eks ole? Ja see tähendab seda, et kui meil silmake vaatab mingit objekti, näiteks küünalt, siis lääts koondab sellelt objektilt tulevat valgust. Aga lihtsuse huvides võtame jälle kolm punkti ja igast punktist kolm kiirt. Selleks, et ma küünalt näeksin, peavad siit punktist lähtuvad kiired koonduma siin, võrkkestal. Ja siit punktist lähtuvad kiired siin. Ja niimoodi tekib võrkkestale kujutis. Aga nüüd läätsedega kaasnes veel selline mõiste nagu fookus. Mis see oli? Kui me tulevad kumer läätse suunas paralleelsed kiired, siis fookus on see punkt, kus läätse läbinud valguskiired koonduvad. Aga võtame praegu küünlalegi juures tulevad kiired, mis läbivad silma läätse. Mis sa arvad, kas ma näen küünlaleeki teravana? Õige vastus on jah, sest kiirte koondumispunkt langeb just silma võrkkestale. Aga mis juhtub siis, kui ma nihutan küünlaleegi hästi lähedale? No kõigepealt see võib muidugi lõppeda põletushaavadega. Aga oletame lihtsalt, et õnnestub ohutult küünal nii lähedale tuua. Me näeme, et kiired koonduvad kuhugi sinna võrkkesta taha. Kas me nüüd ei näe mitte midagi? Näeme ikka, aga ei näe teravalt. Kujutis on kõnekeeli öeldes fookusest väljas. Ehk siis kiired ei koondu võrkkestal. Ilmselt oled isegi kokku puutunud sellega, et midagi väga lähedalt vaadates läheb pilt uduseks. Aga mis sa arvad, mis juhtub, kui nihutada küünal kaugele? Kas nüüd on ka see, et küünal muutub uduseks? Tegelikult, kui mul on normaal nägemine, siis ma näen ka kaugele teravalt. Kujutus tekib ikka võrkkestale. Aga võiks arvata, et oot-oot. Kui väga lähedalt vaadates tekis kujutis võrkkesta taha, siis nüüd peaks ju tekima võrkkesta ette. Aga siin tuleb arvestada seda, et silma läätse fookus kaugust on võimalik muuta. Nimelt on meil imelised abilised nagu silmalihased, mis suudavad vajadusel silmaläätse kuju muuta. Silmalihased pingutades läheb silmaläets kumeramaks ning lihaseid lõdvestades vähem kumeraks. Nii muutub ka fookus kaugus. Ja vastavalt sellele tekib normaalnägijal ikka kujutis silma võrkkestale. Näiteks oletame, et ma vaatan meetri kaugusele. Fookus langeb võrkkestale. Kõik on hästi. Näen teravalt. Aga nüüd ma tahan pöörata pilgu kaugusse, 20 meetri peale. Kui midagi ei muutuks, tekiks fookus võrkkesta ette. Ja selleks silmalihas muudab läätse kuju, et seda kompenseerida. Aga liiga lähedal ja liiga kaugel asuvate objektide jaoks sellest ei piisa. Inimesel võivad esineda ka sellised nägemishäired nagu lühinägelikus ja kaugnägelikus. Mis sa arvad? Kumb joonis tähistab kumba? See vasakpoolne tähistab lühinägelikust. Lühinägelikus tähendab siis seda, et inimene näeb selgelt küll lähedal asuvaid objekte, aga ei näe kaugele. Kaugel paiknevate asjade suhtes tekib tal fookus võrkkesta ette. Ja see teine joonis kujutab siis kaugnägelikust. See tähendab, et inimene näeb selgelt, üllatus, kaugele.
ja lähedale vaatamisel tekib tal aga fookus võrkesta taha. Näiteks võib-olla sinu vanaema vanaisa vajavad lugemiseks prille. Vanematel inimestel on ju lihased nõrgemad ja seetõttu ei jõua silma lihas läätse kumeraks pingutada. Ja tulemuseks ongi kaugnägelikkus. Õnneks saab füüsika lühi- ja kaugnägijatele abiks olla. No kuidas? Nimelt me võime siia silma läätsed ette panna veel ühed läätsed, ehk siis prillid. Ja saamegi sellise lähtuse nagu liitläts. Kui ma panen kaks kumerläätse järjestikku, siis esimene läts koondab natuke valguskiiri ja teine koondab neid veel omakorda, veel rohkem. Nii et kokkuvõttes kiirte koondumispunkt tuleb silma läätsele lähemale. Kui meil oleksid paralleelsed kiired, siis fookus kaugus lüheneks. Ehk siis kumerläätsedega prillid võiksid olla head just kaugnägijale, ehk näiteks vanaemale vanaisale, kes tahavad näha ka lähedal asuvaid objekte. Enne tekkis neil lähedale vaadates fookus võrkesta taha, aga kui me paneme kumerläätsedega prillid ette, siis oba, pilt on fookuses. Ja mis sa arvad, millised prillid võiksid olla head siis lühinägijale, kui ta tahab kaugele vaadata? Eks ikka nõgusläätsedega prillid, sest temal oli enne see häda, et kiired koondusid võrkesta ette, aga nõgusläets hajutab, nii et kokkuvõttes kiired koonduvad täpselt võrkestal. Aga selleks, et lühi- või kaugnägijat aidata, on vaja teada mitte ainult läätse kuju, vaid ka nende prillide tugevust. Füüsikas on olulisel kohal ka igasuguste suuruste mõõtmine, kui suur või kui raske või kui tugev miski asi on. Ja siin läätsede puhul saamegi küsida, et kui tugev mingi läets on. Ehk kui tugevasti ta valgust koondab. Selle jaoks mõeldakse sellist arvnäitajat nagu läätse optiline tugevus D. Ja see on fookus kauguse pöördarv. Ehk läätse optiline tugevus on 1 jagatud fookus kaugusega meetrites. Ühik, milles läätse optilist tugevust mõõdetakse, on dioptria. Ehk siis läets, mille fookus kauguseks on 1 meeter, on ühe dioptria tugevune läets. Kui oleks 2 meetrit, siis oleks nõrgem läets. Oleks poole dioptria ehk 0,5 dioptria tugevune läets. Kui ma panen kaks kumerläätse järjestikku, siis esimene läets koondab natuke valguskiiri ja teine koondab neid veel omakorda, veel rohkem. Ja kui me liidame kaks läätse, tekitame nii-öelda liitläätse, siis me liidame ka nende läätsede optilised tugevused. Näiteks kui ühe läätse optiliseks tugevuseks on 1 dioptria ja teisel 0,5 dioptriat, siis kokku saame 1,5 dioptriat. Aga mis juhtub, kui me paneksime järjestikku ühe kumerläätse ja ühe nõgusläätse? Nõgusläets ju hajutab, mitte ei koonda. Ja kui me mõõdame tema fookus kaugust, siis see on miinuses. Ja miinus sellepärast, et fookus tekkis tal hoopis teisele poole läätse. Ehk siis tema optiline tugevus tuleb ka kokkuleppeliselt negatiivne. Ja mis saab, kui me liidame näiteks kumerläätse 1 ja nõgusläätse -1 dioptriat? Siis tuleb ju 0. Nad tasandavad 11 ära, sest 1 miinus 1 on 0. Ja nii ongi. Üks koondab valguskiiri ja teine jälle hajutab. Selle pärast ongi kokkuleppe, et lühinägija prille nimetatakse miinusprillideks, sest nendes on nõgusläätsed, ja kaugnägija prille plussprillideks, sest nendes on kumerläätsed. Aga tuleme nüüd tagasi nende superprillide juurde. Kas meil oleks võimalik luua sellised prillid, millega saab normaalnägija panna nägema paremini, kui silmalihase looduslikud piirid seda võimaldavad? Niimoodi, et näed üheaegselt üliväikesi asju, näiteks baktereid, ning samas ka ülikaugeid asju, nagu näiteks galaktikaid või planeete. No, ühe lihtsa läätsega ei ole seda võimalik saavutada. Kui sa tahad hästi väikseid asju näha, siis see on sisuliselt sama, mis hästi lähedale vaatamine. Sa pead panema ette väga kumera läätse. Aga siis sa ei näeks jällegi kaugele, sest kauge eseme kujutis tekiks võrkesta ette. Aga mis siis, kui nende prillide läets kuidagi ise kuju muudaks? Nii nagu meie silma läets seda suudab teha. Siis oleks see juba natuke mõeldav. Aga selleks, et näha näiteks kaugeid galaktikaid, on meil vaja koondada seda kauget hajusat valgust. Ja selle jaoks on meil vaja päris võimast läätse. No sellist vannisuurust läätse. Ja sellise fookus kaugus oleks mitu meetrit.
Ehk siis, kui sa tahad näha teravat pilti näiteks mõnest taevakehast, siis kuidas see siis välja näeks? Need vannisuuruste prillidega läätsed peaksid asuma sinu silma võrkestast mitme meetri kaugusel. Ja nende otsa tuleks veel ühendada omakorda veel üks lääts, mida nimetatakse okulaariks. Ja kokku nimetatakse seda teleskoobiks. Nii et kui me tahame ikkagi baktereid ja galaktikaid vaadelda, siis ei piisa ainult ühest peenikesest läätsest, vaid meil on vaja ikka palju võimsamaid optilisi süsteeme. Sest ega mikroskoop pole ilma asjad just selline, nagu see on. Ja üldiselt sellised prillid, mille otsast tolkneb mitmekilone mikroskoop või mullivanni suurune teleskoop, ei oleks vist kõige seksikam vaatepilt. Rääkimata sellest, et noh, kuidas sa sellised prillid üldse kannaksid. Kokkuvõtteks, mida me siis teada saime? Inimese silmas on kumerläts, mis koondab valguse võrkkestale. Lühinägelikkus on nägemishäire, mille korral kaugel asuvad objektid ei paista teravad, sest et neilt tuleb valgus läbib silmaläätse ning kujutus tegib võrkkesta ette. Samas kaugnägelikkuse korral ei näe inimene selgelt lähedal asuvaid objekte. See tuleneb sellest, et lähedal asuvate objektide kujutis tekib võrkkesta taha. Lühinägijale on abiks nõgusläätsedega prillid. Kaugnägijale kumerläätsedega prillid. Ja need videod olid aga vaid osa suuremast loost, sest me teeme neid füüsikavideoid koostöös loodusainete õpetamise ökosüsteemi pakkuva iduettevõttega Praktikal. Ja see tähendab seda, et meie videod põhinevad Praktikali õpilugudel ning käivad hästi kokku teiste digiõppe materjalide ja põnevate katsetega, kus sa saad õpitud oma käega järgi proovida. Nii et kui sa ei ole veel Praktikaliga tuttav, siis uuri kindlasti kodulehte praktikal.ee.